Hnub no peb qhab nab no tuaj txhom ntses noj ua si hnub no. Lom zem kawg. Tam sim no tab tom yuav tsaus ntuj mas no tas tas. Peb txhom peb ua phas pas noj hnub no. Peb tib co qhab nab phooj ywg no. Ntses coob tas tas thiab cov loj loj hauv no. Txhom ntses lom zem tiag tiag. Ub, tus loj tiag tiag. Ub, yog lom zem tiag, tej txawm lug xwb. Ub, yog tawm plaws. Ub, ntshe pom luag. Lom zem tiag tiag. Ob leeg tseem txhom tau mas. Lom zem tiag tiag. Laiv tus loj loj kawg li no. Koj pab tuav no, koj pab tuav no rau peb na. Tuav tsom rau peb na. Thaij zoo thaij kom pom peb sawv daws. Thaij mus thaij los kom pom peb txhua txhua tus os. Tsis tas koj lam. Kuv thaij yus. Koj tuav zoo es, nim lub no, nim lub liab liab no.